Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar murubbi ókkol, añárar age, añárar dadar zobanat, añárar maa ókkolor zobanat. Tóile yiántu tokoriban 30 bosór fissá, ya, 30 bosór fissá, 40 bosór fissá duririya. Manúic íne jonnotor acá goijjé. Keéngorí? Allah hoóde héngorí fúni, héngorí mani. Ítara beçaindor hotá manito. Ítara rasta boiçá ar zonor górot zaite aite forda gorí zaito. Tara góror baáre honó beçaindore hát nodito. Ossé deikké bóli tháariyóre hoto dóilla toubá goittó. Ibá yó honó moré dekílo né, mottú honó guná óilo né. Toubá goitté goitté mani íbar mani bicí guná goijjé héinla ekkán táaitto. Ab yar baade honó dase mela cóbat gilíyo beçaindor abas fúna nozade héçe bútore boói táito. Éddur duré. Bekkúne lof faiyé de, becittú 30 bosór, ya 40 bosór eçé bútore íkkattú fissá. Toi ítara yó jonnotor acá goré, ítara jonnotot zaibólla, Allaré razi goríbolla niyote goittó de. Ossé honó beçainde dekílo né, honikka honó mottú guná óilo né, honikka honó bonnai óilo né, bafor bonnai óibo né honó, añár izzot zaibói né honó, añí jonnot nofaiyúm né honó, ín báfito. Abke e zobanató maincé jonnotor acá gorér. Ehónor zobanató maincé jonnotor acá gorér. Keéngorí? Dekó de hotá. Ya, honikiyé burká uiddáiyoré telifón gorér, Snapchat salar, Twitter salar, muk tuk dahái di, dase decóllai azadillai loçér. Burká uiddái, thaith gorí belaus findí, fundor mangularé thani di. Toh, ekka mangula zodi torhari no tákileyó ekka sole fán gorí, dahá za fán, lore fán gorí. Musolman kúalar jonnotor acá gorér ítara yó. Abar honikiyé burká zafai baade cuñçigán no dahár, baki gín bekkún dahái feler. Íba burkár bútore zeddúr fare héddúr, mani muk no dahár, muk daháile guná óibo de hétolla agagura dahái feler. Íba ói jonnotor acá gorér. Tóile cómaz hondilla hóraf ói giyé de yían tuáñra buzí farór né? Tóile hé hísabor uore taráu jonnotor acá gorér. Toi tuñí hísab goró hone jonnot, haré Allah jonnot dibou. Tuáñr bútore ekkán hísab goillé tuñí zaniba, haré dibou Allah ei jonnot. Íba honnúa óit fare. Ya, yiántu 30 bosór fissá tuáñr maa guzori giyé, baf guzori giyé, ítararé dibou de. Na, 30 bosór ba age ikká aiyóre ítararé dibou de, eggúa hísab goró sai. Ki óit fare? Aññí te no dekír. Moulana Nur Salam Rahman, hoói no fari tor jonnot honnúa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.